Pada zaman dahulu, di suatu pagi yang cerah dan hangat, matahari bersinar lembut menyinari negeri semut yang penuh warna. Di sana, para semut hidup rukun dan rajin bekerja. Hari itu bukan hari biasa, loh, karena seluruh koloni semut sangat bersemangat menyambut musim panen gula. Hore! Akhirnya datang juga musim yang ditunggu-tunggu. Teriak semut kecil bernama Lilo sambil melompat-lompat. Semua semut tahu, inilah waktunya bunga-bunga bermekaran dan banyak sisa makanan manis yang tercecer di taman, kebun, dan halaman rumah manusia. Setiap pagi, semut-semut berbaris rapi membentuk tim-tim kecil. Ada yang membawa daun sebagai wadah, ada yang memanjat batang pohon, ada yang mengintai dari ujung rumput, dan tentu saja, ada yang bertugas mencium aroma manis dari kejauhan. Mereka bekerja bersama dengan riang gembira. Bahkan semut-semut kecil seperti Lilo dan teman-temannya ikut membantu membawa remah-remah gula seukuran biji wijen dengan sangat hati-hati. Semangat ya, teman-teman! Kalau kita rajin, kita bisa membuat lumbung gula kita penuh, kata kakek Anto, semut tua yang bijaksana. Lumbung itu adalah tempat penyimpanan gula yang dibangun dari potongan kelopak bunga dan ranting kecil. Di dalamnya, gula-gula yang dikumpulkan akan disimpan untuk persediaan sepanjang musim. Seluruh negeri semut dipenuhi tawa, semangat, dan semerbak wangi manis. Tak ada yang bermalas-malasan. Semua tahu bahwa musim panen ini adalah waktu istimewa di mana kebersamaan dan kerja keras membuat hidup jadi lebih manis. Semanis gula yang mereka kumpulkan. Sore itu, saat matahari mulai condong ke barat dan langit berubah warna jingga keemasan, seluruh semut berkumpul di aula utama, sebuah ruang besar di bawah tanah yang diterangi cahaya kunang-kunang. Disinilah sang ratu semut akan memberikan pengumuman penting. Semua semut diam dan menanti dengan penasaran. Sang ratu keluar dari ruang istananya dengan anggun. Ia memakai mahkota kecil dari kelopak bunga mawar dan disambut dengan tepuk tangan meriah. Dengan suara lembut namun penuh wibawa, sang ratu berkata, "Anak-anak semutku yang rajin dan hebat, aku sangat bangga melihat semangat kalian saat musim panen ini. Lumbung gula kita penuh, dan koloni kita menjadi lebih kuat dari sebelumnya." Semua semut bersorak, "Hore!" dan saling tersenyum gembira. Tapi sang ratu belum selesai. Ia mengangkat satu kaki depannya dan tersenyum lebih lebar. "Karena kerja keras kalian, aku ingin memberi kejutan. Untuk pertama kalinya, kita akan mengadakan pesta gula untuk seluruh koloni." "Haa? Pesta gula?" tanya semut kecil Lilo dengan mata berbinar. "Iya," jawab sang ratu sambil tersenyum. "Pesta besar dengan makanan manis, pertunjukan tari semut kecil, musik dari tongkat dan biji-bijian, serta hadiah manis untuk semua semut, tua, muda, bahkan semut yang sedang sakit. Tidak ada yang tertinggal. Semua akan bahagia." Semua semut bersorak lebih keras. Mereka berloncat-loncat, berpelukan, dan bahkan ada yang menari-nari. "Wah, ini akan jadi pesta terbaik sepanjang masa," kata Mimi, semut kecil berbintik coklat. Segera setelah pengumuman itu, seluruh koloni dipenuhi semangat baru. Bukan hanya bekerja untuk mengumpulkan gula, tapi juga mempersiapkan pesta besar yang akan menyatukan semua hati di negeri semut. Hiasan dari kelopak bunga mulai dibuat, lagu-lagu baru dilatih, dan semut-semut muda mulai menyiapkan pertunjukan lucu mereka. Pesta gula bukan hanya tentang makanan manis, tapi tentang merayakan kerja keras, persahabatan, dan cinta di antara sesama semut. Hari-hari berikutnya di negeri semut dipenuhi dengan kesibukan yang luar biasa menyenangkan. Seluruh koloni bekerja sama, bergotong royong mempersiapkan pesta gula. Tapi yang paling istimewa bukanlah dekorasi, makanan, atau panggung pertunjukan,
melainkan semangat kolaborasi antar semut yang membuat semuanya terasa istimewa dan manis di hati. Setiap semut mendapat tugas sesuai kemampuannya. Semut-semut muda seperti Lilo, Mimi, dan Tiko membuat hiasan dari kelopak bunga warna-warni. Mereka memotong, merangkai, dan menempelkan bunga-bunga itu di sepanjang dinding sarang. "Lihat, hiasanku berbentuk hati," seru Mimi sambil memamerkan hasil kreasinya. Di sisi lain, semut-semut dewasa sibuk menyiapkan meja daun besar tempat makanan akan dihidangkan. Mereka membuat kue-kue mungil dari gula dan sari bunga, serta minuman manis yang disajikan dalam cangkang biji kecil. Semut juru masak, Paman Toma, memberi arahan dengan lucu. "Hati-hati adonannya. Jangan sampai terlalu manis sampai bikin semut nempel di langit-langit." Sementara itu, semut-semut berbakat sedang berlatih tari dan nyanyian. Ada kelompok semut penari daun, semut penyanyi nada tinggi, dan bahkan semut akrobat yang akan memutar-mutar remah gula di udara. Mereka semua berlatih dengan ceria. "Ayo, 1, 2, 3 lompat dan putar," teriak Kak Lira, pelatih tari yang semangatnya luar biasa. Tak ketinggalan, semut-semut tua dan semut yang sedang sakit juga ikut membantu sebisa mereka. Ada yang membuat lampu dari kunang-kunang kecil. Ada pula yang menuliskan puisi manis untuk dibacakan di pesta nanti. Tidak ada yang merasa tak berguna. Semua semut saling menyemangati, menghargai, dan membantu satu sama lain. Tiko berkata kepada teman-temannya, "Rasanya seperti keluarga besar ya. Semua semut jadi lebih dekat karena saling membantu." Mimi mengangguk. "Benar, pesta ini belum dimulai, tapi hatiku sudah senang sekali." Di negeri semut, tidak ada semut yang terlalu kecil untuk berperan besar. Karena saat bekerja sama, segalanya bisa jadi luar biasa. Akhirnya, hari yang ditunggu-tunggu pun tiba. Pagi itu, seluruh negeri semut terlihat berbeda dari biasanya. Daun-daun dihiasi pita kelopak warna-warni, jalur tanah disarang diberi taburan serbuk bunga, dan udara dipenuhi harum manis gula dan nektar. Hari pesta gula telah datang. Tiko, Mimi, Lilo, dan semut-semut kecil lainnya sudah mengenakan topi pesta dari kelopak bunga yang dibentuk lucu. "Lihat topiku, ada bintik kuningnya," seru Lilo dengan bangga. Di sisi lain, semut-semut dewasa sibuk menyambut tamu dari koloni tetangga. Semua tersenyum, saling memberi salam antena, dan tertawa bersama. Pesta dimulai dengan tarian pembuka dari kelompok semut penari daun. Mereka melompat, berputar, dan membuat formasi berbentuk hati sambil membawa remah gula di atas kepala. Tepuk tangan bergemuruh. Lalu disusul penampilan semut akrobatik, yang meloncat tinggi dan melempar-lempar butiran gula ke udara seperti kembang api manis. Setelah pertunjukan, semua semut duduk bersama menikmati berbagai makanan. Ada kue gula kristal, puding nektar, dan minuman manis dari sari bunga. Tak lupa, Paman Toma menyuguhkan hidangan spesialnya. Bola gula tersenyum, kue kecil yang saat digigit mengeluarkan cairan manis yang bikin lidah semut menari. Anak-anak semut bermain di arena permainan yang dibuat dari biji-bijian dan potongan kayu kecil. Mereka adu cepat membawa remah gula, bermain tebak aroma, bahkan lomba menggulung daun tercepat. Suara tawa dan sorak-sorai memenuhi udara. Tapi bagian paling menyentuh adalah saat Ratu Semut berdiri di atas panggung kecil dan berkata, "Hari ini, aku sangat bahagia. Tapi yang paling membahagiakan bukan makanannya, bukan tariannya, tapi hati-hati kalian semua yang saling menyayangi dan bekerja sama." Seluruh semut berdiri dan memberi hormat. Beberapa semut bahkan menangis terharu, tapi itu tangis bahagia. Mereka tahu, pesta ini bukan hanya soal makanan manis, tapi soal kebersamaan, cinta, dan rasa syukur karena punya satu sama lain. Dan malam itu,
Langit di atas negeri semut dipenuhi cahaya kunang-kunang yang berterbangan, seperti bintang yang ikut berpesta di langit. Malam mulai larut, tapi semangat para semut belum padam. Lampu-lampu dari kunang-kunang masih menyala lembut di seluruh sarang, dan suara tawa semut-semut kecil masih terdengar dari sudut-sudut ruang pesta. Namun, saat jam gula berdenting 3 kali, tanda bahwa malam akan segera berganti, sang ratu berdiri kembali di panggung kecilnya. Kali ini ditemani oleh semut-semut kecil, Tiko, Mimi, Lilo, dan Bibi Lira si penari daun. Semua semut diam. Angin malam berhembus pelan, membawa wangi bunga dan gula ke seluruh koloni. Ratu tersenyum lembut. Anak-anak semutku yang manis, hari ini bukan hanya hari pesta. Hari ini juga adalah hari kita belajar. Ucapnya dengan suara penuh kasih. Apa yang kalian rasakan hari ini? Tiko mengangkat tangan. Aku merasa senang, Ratu. Tapi lebih dari itu, aku merasa bangga, karena kita semua bisa melakukan ini bersama-sama. Benar, kata Lilo. Aku belajar kalau semua semut, besar atau kecil, punya peran penting. Ratu mengangguk. Betul sekali. Kalian semua sudah menunjukkan bahwa kebahagiaan itu bukan hanya soal mendapat, tapi juga soal memberi, bekerja sama, dan saling peduli. Mimi tersenyum. Jadi gula ajaib itu bukan cuma yang manis di lidah, ya, tapi juga yang manis di hati. Semua semut tertawa dan mengangguk. Lalu Ratu melanjutkan, gula akan habis jika dimakan sendiri. Tapi kebahagiaan akan bertambah jika dibagi bersama-sama. Itulah pelajaran terbesar dari pesta gula kita hari ini. Malam itu, sebelum kembali ke kamar mereka, setiap semut menyimpan satu remah gula kecil di dalam kantongnya. Tapi bukan untuk dimakan, melainkan sebagai pengingat bahwa cinta, kerjasama, dan persahabatan adalah rasa manis paling sejati. Dan sejak hari itu, setiap tahun koloni semut merayakan pesta gula, bukan sekadar untuk bersenang-senang, tapi untuk mengingat bahwa mereka kuat karena bersama.